Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, Bunda Farunisa. Kali ini aku mau nunjukin proses saat anak aku diuap. Tunggu ya di channel aku selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nah, udah lihat kan videonya? Gimana lihatnya? Gak tega kan? Aku aja gak tega, apalagi kalian. Kalau punya anak, kalau yang sakit punya batuk nggak keluar-keluar, ya segera diuapin ya. Kasihan kalau nggak bisa keluar dahaknya. Ya kayak gitu, kayak anakku harus diuapin deh. Sekian dulu ya channel yang aku liatin. Semoga bermanfaat. Ketemu lagi ya lain kali. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.